Totigarete ase ekaunti ya Nyamira, Moseneta bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Eric Okong'o Omogeni, nigo rituko ria rero asanga n'abakristo b'ekanisa y'Egiadventista ya Nyamecheo egotoka eward ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Gokwana ekero ekio Okong'o nigo amoakire ekoko omowaziri omokoro omosike Daktari Fred Okengo Matiang'i oyore neganga y'ogochia korigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bore omotwe bw'omwaka 2027. Okong'o boigo nigo arure okoboria gochia ase omorai bw'ense, omosike Daktari William Samoei Ruto, korigereria buya emeroberio y'eserekari anene mono omoroberio oria o SHA. Mungu asimame na sisi na sisi tusomishe kijana yetu Fred Okengo Matiang'i, na tunajua akiingia atatupigania. Igo togosaba omogabana nere bono tiga asike ekegambero, Egento bono totagete togambere omagenderero, naende buna Nyasae are omuya, nabegete omoswada aria ebunge eria ya Senate, bono ntwanyorete chibesa chi chigocha gotoroseria amagenderero. Ntwanche serikali gotoitera abana baito ime? Eyio ntogwancha pi. Na kazi yangu kama seneta ni kutetea wananchi wangu, wakienda kwa hospitali wapate kutibiwa, wakiandikiwa dawa wapate, wakikata ile kadi ya SHA wakienda hospitali ifanye ka kazi. Lakini nikiwauliza wananchi wanasema hiyo kadi ya SHA haifanyi kazi. Vile tulipigia Mheshimiwa William Ruto akakuta kuna NHIF ameleta SHA ambayo imeleta mateso kwa wananchi. Ndugu zangu wale tumeteuliwa kutoka eneo la Gusii, na waomba msikie vile wananchi wetu wanalia kuhusu hii maneno ya SHA. Tukizungumza bunge, tuzungumze kwa kauli moja.